Аль-Хатима аьлла, жайна дӀадерзош ша язъеш йолчу чаккхенна цӀе тухуш шайх Нуруддина. إن العلم بالنبي صلى الله عليه وسلم وسيرته يثبت الإيمان برسالته ويقويه. Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилма хилар, иза вовзар а, цуьнан дахар довзаро а, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзаро а, цуьнан дахар довзаро а, Дала цунна, цуьнга белла болчу кхайкхамца долу вай тешар чӀагӀдо цо, иза даг чу а диждо цо, даг чохь чӀагӀдо цо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна вевзичи а, цуьнан дахар вайна девзичи а, Дала цуьнга белла болчу кхайкхамах вай тешар, цуьнан рисала, цуьнан мисси, цуьнан Ӏалашонах вай тешар чӀагӀдо цо. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзаро. وإن العلم بفضائله وخصائصه ينمي الإيمان ويرقيه. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дозаллаш довзар, цуьнан дикаллаш довзаро, дозаллаш довзаро ийман лакхадоккхуш, совдоккху вайн. И вовзичи вайна, цуьнан дозаллаш девзичи, вайн тешар, вайн ийман совдолу, хӀунда аьлча вайна и хӀума деана верг уггар дика стаг вуй вайна хаарца, доцца вай аьлча. وإن تفصيل ذلك لا تحمله المجلدات. Ткъа и хӀума, хӀора хӀума ша-ша доккхуш вай дийцичи, хӀинца вай дийцинарг, хӀокхул хьалха вай дийцинарг дерриге кӀеззиг-кӀеззиг хилларг ма дара, жим-жим хилларг дара иза, доцца-доцца дуьйцуш. Ткъа и дерриге ша-ша доккхуш вай дийцичи, подробносташ йолуш вай и дийцичи, жайнаш чу тар ца даллал дукха ду иза. ولا تمل منه النفوس سماعا ولا قراءة. ЛадогӀа а, мел дукха ладогӀарх а кӀадлур доцуш, мел дукха дешарх а кӀадлур доцуш, иштта хаза а, дика а ду иза. Мел дукха дешчи а, мел дукха хезчи а кӀадлур доцуш, оццул хаза а, мерза а ду иза цуьнан дахар. وإن الكتابة عنه صلى الله عليه وسلم وعن شمائله لترتفع لكونها فيه. Делан Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьцна цхьа хӀума яздар, цуьнан дикачу агӀонех лаьцна цхьа хӀума яздар, и оцу яздар юкъахь вуьйцуш верг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хиларна лакхара хуьлу и яздар, лекха даржа долуш хуьлу иза, доккха хӀума хуьлу иза. И яздар хиларе терра, цуьнах лаьцна дийцар хуьлу иза иштта, хӀунда аьлча цу юкъахь вуьйцуш верг мила ву? Уггар дика адам ду-кх, уггар дика Дела кхоллар ду-кх иза, уггар дика, уггар деза Дела кхоллар ду иза, АллахӀана уггар дукха везаш волу стаг ву-кх иза, Делера салават-салам хуьлда цунна. ويرتفع بها شأن كاتبها. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарх лаьцна яздеш долу яздар, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу юкъахь вуьйцуш хилар бахьана долуш, и лакхадолуш хилчи, и яздар яздина волу яздархо а лакхаволу цуьнца. Цуьнан гӀуллакх лакхадолу цуьнца, возло иза, веза хуьлу иза а. Ца хуьлу иза ша, и цо яздинера аьлла веза ца хуьлу иза. Яздархо ша бахьана долуш. Цу юкъахь вуьйцуш верг я цо шех лаьцна яздина верг Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хиларца лекха хуьлу иза. Цо шех лаьцна яздина верг, цо шен дахар дийцина верг Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хиларца лакха а волу иза, веза а хуьлу иза. كما صرح الفضلاء من المؤلفين فيها. Хьалха хилла болчу баккхийчу Ӏелам наха а, дикачу наха а иштта билгалдина, яздина а ду иза. Цара шаьш аьлла а ду иза. كما سبق قول حسان بن ثابت رضي الله عنه. Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчан асхьаб хилла волчу Хьассан ибн Сабита ма-аллара: ما إن مدحت محمدا بمقالتي. Ас хӀокху сайн пайхамар хестош, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш долчу хӀокху дешнашца Мухьаммад вац ас хестийнарг. Хестийнарг Мухьаммад ву, и бохург хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ву цо хестийнарг. Ас ца хестийчи, иза ша хастаме ву бохург ду цуьнан иза. Ас ца хестийчи, ас ца вийчи, иза-м ша хастаме ву. Ас хӀокху сайн дешнашкахь, сайн хӀокху байташкахь ас хестийнарг Мухьаммад вац, لكن مدحت مقالتي بمحمد, Мухьаммадца сайн дешнаш ду ас хестийнарш, боху цо. Хастаме динарш. Ас и ца хестийнехьара, ас вуьйцуш верг и ца хиллехьара, сан дешнийн цхьа а мах бацара боху маьӀна ду цуьнан. И ас вуьйцург и хиларца деза хили сан дешнаш, боху цо. Вуьйцуш верг и хиларца. Кхин ца хиллал чӀогӀа пайхамар хастор ду иза. Шен цхьа а дозалла дац, ша вуьйцуш верг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша вийцар бахьана долуш ду оцу шен дешнийн дозалла. Иштта маьӀна ду иза цо аьлла долчун. وإنما قدمنا هذه الوجازة البالغة الإيجاز تذكرة. Шайх Нуруддин кхидӀа бах тӀаккха. ХӀинца хӀара цхьа жима, чӀогӀа дацдина, ша яздина долу хӀара жима жайна яздар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, хьехам бу хӀара, я хьехар ду хӀара, я дагаваккхар ду хӀара. Оцу Ӏалашонца яздина ду ша хӀара. Дагаваккхар а я хьехам а, я хьехар а, хьехам беш хилчи, хьехар деш хилчи, цхьаъ дагавоккхуш олуш долу дош шайн жима ма хуьлу, доккха ма ца хуьлу иза. Даккхийчу жайнашкахь хьехам бохург ма ца хуьлу. КӀеззиг йолчу хенахь, цхьа кӀеззиг долчу жайнашца, могӀанашца, цхьа кӀеззиг долчу дешнашца беш берг и хуьлу, и хьехам, и хьехар, и дагаваккхар. تشوق لطلب المزيد. ХӀинца ша яздина долу хӀара жайна, жима жайна, хӀара доцца чӀогӀа дацдина долу хӀара жайна дагаваккхар ду хьуна, хьоьга кхин а алсам дерг дешийтархьама. Кхин а совнах долчунна тӀехьа дог латтайтархьама, я цуьнга хьан ойла хилайтархьама. Кхин а совнах долчунна тӀе. وتفيد في الأيام والمناسبات المستفيدة. Пайда эца лууш волчунна бахьана хӀоьтт-хӀоьттинчохь хӀара дешчи пайда бийр болуш ду хӀара. ХӀинца вай ма-дешшара, мовлид бутт, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина болу бутт. Мовлид бутт бохург пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина болу бутт бохург ду иза. ХӀара бутт пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вина болу бутт болу дела, доьшуш ду-кх вай хӀинца хӀара жайна. Иза вовзайтархьама, и вийцархьама, цунах пайда эцархьама, цуьнан дахарх. Иштта хьал тӀеоьттича, я цхьана дийнахь, цхьана метте, иштта долчу метте нисделча, хӀара сиха деша лууш волчунна хӀокхунах пайда хилийта, иштта дацдина жима яздина ду ша хӀара жайна, бах цо. Бахьана дуьйцуш, иштта жима дацдина ша яздар. ХӀун хуьлу иза тӀаккха? Дагаваккхар, я хьехам, я хьехар хуьлу иза. Цхьаъ, шолгӀаниг, кхин а дуккха а долчунна тӀе, кхин алсам долчунна тӀе вуьгуш долу, сагатдалуьйтуш долу, кхин алсам дерг дешарна лаийтуш долу, лаам кхоллабалуьйтуш дерг хуьлу хӀара, тӀаккха цхьа меттиг нисъелча, пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцахь тхуна аьлчи, дийца аьтту хилуьйтуш, пайда эца йиш йолчу кепара ду хӀара ша яздинарг, бах цо. وفي الحق أنه ليس بعد ثناء الله تعالى ثناء. Пайхамар хесторах лаьцна вай аьлча, ас и мел дукха хестийчи, ас и мел дукха вийцичи, бакъдерг хьуна дезахь, бах шайх Нуруддина, АллахӀа иза хастийначул тӀаьхьа кхин хасто меттиг баа бац-кх иза. АллахӀ хасторал доккха кхин хӀун хастор хир ду? Кхин хасто меттиг баа бац иза. وحسب المتأمل قوله تعالى في كتابه يصف رسالة رسوله. Ойла еш волчунна, хӀуманна тӀехь тидам беш волчунна тоам болуш, кхачам болуш ду лекха волчу АллахӀа шен Къуръан тӀехь Дала ша оцу шен пайхамарга белла болчу кхайкхамах лаьцна аьлла долу хӀара дешнаш тоам болуш ду цунна, иза хасторехь а, иза вовзарехь а: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дерриге Ӏаламашна къинхетам бина бен ваийтина вац оха хьо, я вахийтина вац оха хьо аьлла. Дерриге Ӏаламашна къинхетам бу-кх и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И цхьа дош Дала аьлла долу тоам болуш ду ойла еш волчунна, цуьнан сийлахьалла йовза, цуьнан сий дан, иза вазван, цуьнан дозалла довза, цуьнан воккхалла довза. وقوله تعالى يصف خلق وشخصية رسوله صلى الله عليه وسلم. Шен элчана гӀиллакх а, цуьнан лелар а, и шен элча а вовзуьйтуш, я цунна куц луш, Дала аьлла долу хӀара шолгӀа долу дош а тоам болуш ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хасторна а, вовзарна а: «وإنك لعلى خلق عظيم». Бакъдолуш хьо доккха долчу, чӀогӀа долчу, дика долчу гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш, Дала цунна дина долу тешалла, цунна куц луш и вуьйцуш Дала аьлла долу хӀара дош. Эцу шина дашо кхачам беш, тоам беш ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хесторна, иза вийцарна, хӀунда аьлча Дала хасторал чӀогӀа кхин хасто меттиг баа боцу дела. «وارض اللهم عن القائل», везан Дела, бах тӀаккха шайх Нуруддина, реза хила хьо хӀара дешнаш аьлла волчунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хастош хӀара дешнаш аьлла волчунна: «وأفضل الخلق على الإطلاق», массо а адамашна юкъахь уггар веза верг мила ву хьуна аьлчи, «نبينا المبعوث للآفاق», массо а нахана ваийтина волу вай пайхамар ву хьуна иза, صلى الله عليه وآله وسلم. «والحمد لله على ما علم ويسر وألهم». АллахӀан хастам бо ас, бах шайх Нуруддин тӀаккха, цо Ӏамийна долчунна а вайна, цо атта дина долчунна а вайна, цо даг чу тесна, коьрта чу даийтина долчунна а вайна. ХӀара жайна яздечу хенахь, хӀокху жайнех пайда оьцучу хенахь, хӀокху жайнех дерг дуьйцучу хенахь, АллахӀан хастам бо ша оцу массо а хӀуманна а, бах шайх Нуруддина, АллахӀан хастам бо вай, бах, вай ваьшша цунна. وصلى الله على سيدنا محمد, Делера къинхетам, хазачу хасторца хастор, массо а диканаш хуьлда вайн эла волчу Мухьаммадна, صلى الله عليه وسلم, وعلى آله, цуьнан охӀланна, цуьнан доьзална, وصحبه, цуьнан асхьабашна, وسلم, доккха уггар деза маршалла а хуьлда цунна, царна массарна. Оцу дешнашца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀеззиг хастийна, хасто гӀортарца, и хастош аьлла долу цхьадолу масалш далорца, жайни чекхъяьккхи шайх Нуруддина, кхидӀа доӀа до цо, хӀара жайна дӀадерзош. Оцу доӀана, и доӀа хаза хиларна, иза хаза маьӀна долуш хиларна, хӀара жайни юкъахь и хиларна, доӀан маьӀна а деш, Деле доӀа до хьовсур ду вай Дала мукъалахь.